নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়াৰ আগতে বলক আজি কোট অফ দ্য ডে টো চাই লওঁ Your perspective on life comes from the cage you were held captive in by Shannon L. Alder. This quote is quite deep. You see, আমি সৰুৰ পৰা আজি যিমানখিনি আমাৰ বয়স হৈছে যেটো আমি এনवायरमेंट পাই আহিছো মা দেউতাহঁতে যেটো আপব্ৰিংগিং আমাক দি আছে ৰাইট যেটো ইকোসিস্টেমত আমি ডাঙৰ হৈছো হে গুটেখিনি ওপৰত ভিত্তি কৰি আমাৰ কিছুমান পাৰসেপচন আমি লৈ লওঁ যে এটো হ'ব লাগে ৰাইট ধৰক এটা সময়ত আমাৰ মা দেউতাহঁতে অকল চৰকাৰী চাকৰি তেওঁলোকে বিচাৰে কিয় বিচাৰে for their children just because যেটা LPG reformsৰ পূৰ্বে তাৰ আগত আমি দেখিছিলো যিমানখিনি গভৰ্ণমেন্ট এজেন্সি আছে যিমানখিনি অৰ্গানাইজেচন আছে ভাৰতত যিমানখিনি আপোনালোকে দেখিব ইন্ডাষ্ট্ৰি হক জি হক এভৰিথিং was owned by government itself right so আপুনি যদি ভালকে সেটেল হ'ব লাগে you need to have a government job right তেতিয়া আপুনি সেটেলড হয় তেনেকুৱা এটা perception আসলে মানুহৰ হেকানে হয়তো আজিও আমি দেখুং যে কিছু সংখ্যক লোকৰ মাজত হে তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা perception আছে যে আপোনাৰ এটা চৰকাৰী চাকৰি হ'বই লাগিব তেতিয়াহে আপুনি সেটেলড or else আপুনি যিমানে ডাঙৰ প্যাকেজৰ প্ৰাইভেট জব নাপাওক কিয় you are not getting that security right কিন্তু আজি সময় হলনি হৈছে দেখিছে কিমান আমি এটা আমাৰ যিটো জেনাৰেশন হয় আমি তো মানি লৈছো তেনেকুৱাকে right say it's okay এনেকেও মানুহে they can be happy they can be settled right কিন্তু আমাৰ মা দেউতাহঁতে এতিয়াও হয়তো অলপ হে কষ্ট পায় to absorb all these changes right so ইয়াপা আমি কি গম পালো ইয়াপা আমি এটোই গম পালো যে আমি যিখিনি পারসেপশন লৈ থাকো সৰু পা ডাঙৰ লকে হেবিলাকৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি আসলতে আমাৰ থিংকিং ক্যাপাসিটি টো গঢ়ি উঠে right তেনেকে আমি বস্তুখিনি absorb কৰিবলৈ চেষ্টা কৰো but once you understand that এইবিলাক সব আপোনাৰ পার্সপেক্টিভ হে আপুনি হে ইকোসিস্টেমটো যেটো আপুনি ডাঙৰ দিঘল হল হেটো ওপৰত ভিত্তি কৰিহে আপুনি এনেকুৱা ধৰণৰ চিন্তা ধাৰণাবোৰ হয় right once you open the cage and see the world you will feel that you can do anything and anything everything right আপোনাৰ so হে গুটি potential এটা আছে right that's the beauty so your perspective on life comes from the cage you were held captive in so break free this cage and fly the way you are all right okay আৰু এখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিক টো লোৱা হৈছে the Assam Tribunal পৰা Pranam Act and this particular topic is important from the GS paper 2 perspective government policies also the same time GS paper 5 Assam ঠিক আছে Assam paper যিখন আছে তাতো এটা important topic হয় so what is this Pranam Act about This Pranam Act was introduced by the Assam state government to ensure accountability of employees of the state governments or any other organization in the state of Assam in taking care of their parents and Divyang siblings and about the matters connected therewith or incidental thereto. ঠিক আছে আমি দেখো যে বহুত ক্ষেত্ৰত আছে নিজৰ পিতৃ মাতৃ যোন এটা অকন বৃদ্ধ অৱস্থাত হৈ গৈছে কিছুমানে তেওঁলোকৰ পুত্ৰ বা হে জীয়েক তেওঁলোকে আসলতে কিবা এডভান্টেজ কৰা দেখা পোৱা যায় ৰাইট তেওঁলোকৰ হে যিমানখিনি তেওঁলোকে হে আপোনাৰ মৰম কেয়াৰ এইবিলাক বিচাৰে হে সময়ছোৱাত তেওঁলোক এৰি দিয়া হয় বৃদ্ধ আশ্ৰমত গৈ আহেগে এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কাম কৰে এইবিলাক লৈ গৈ যিটো আসলতে আমাৰ বন্ড এটা আছিল আমাৰ ভাৰতৰ যেটো বন্ড হয় হয় আমাৰ যিখিনি ৰিলেশনশিপ খিনি আমাৰ বহুত বেছি ষ্ট্ৰং হয় as compared to the west হেখিনি আসলে ডাইলিউটেড হোৱা দেখা পাইছে আৰু আমি গম পাই আহিছো যে যেনেকৈ ধৰক এটা আমাৰ UPSC তেওঁলোকে এটা এই জেনেৰিক যিসকল বৃদ্ধ লোকসকল তেওঁলোকৰ কথাও আজিকালি খুব প্ৰশ্ন কৰে ৰাইট 2020 if I am not wrong এটা প্ৰশ্ন হৈছে বৃদ্ধসকলৰ লগত ৰিলেটেড এটা যিমানখিনি স্কিমছ আদি কৰি আহে শিশু কাৰণে আহে womenৰ কাৰণে আহে মেন্স সকলৰ কাৰণে আহে হয়নে সবৰ কাৰণে আহে কিন্তু কোবাত নহয় কোবাত এই দিব্যাংগ সকল ৰাইট যোন হ্যান্ডিক্যাপ হয় আদি কৰি আৰু এই বৃদ্ধ সকলৰ কাৰণে তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰায় তেনেকুৱা ইমান আছনি নাথাকে ৰাইট এটা তেওঁলোককো এটা সিকিউৰিটি প্ৰয়োজন হয় হে উদ্দেশ্যে আসলে এই প্ৰণাম এক্ট কনানা হৈছে ইয়াৰ দ্বাৰা আসলে যোনে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ চাকৰি কৰি আছে এনি অৰ্গানাইজেচন ইন আৱাৰ ষ্টেট অফ আসাম তেওঁলোকে যদি নিজৰ পিতৃ মাতৃক বা নিজৰ যোন সিবলিংস নিজৰ ককাই ভনী আদি কৰি যদি তেওঁলোক দিব্যাংগ হয় মানে যদি তেওঁলোকে ফিজিক্যালি অকমান হ্যান্ডিক্যাপ হয় তেতিয়া তেওঁলোকক they have to
provide that care system to them, right? তেওঁলোকে যদি কিবা অবহেলা কৰে আৰু কিবা যদি কমপ্লেইন পায় তেন্তে তেওঁলোকৰ হে salary পা কিছু অংক ডিডাক্ট কৰা হ'ব আৰু ডাইৰেক্টলি এটো it will be transferred to their parents account or their divyang siblings, right? হেতু উদ্দেশ্যটো আনা হৈছে the parents responsibility and norms for accountability and monitoring এই প্ৰণামৰ full form হয় is the first of its kind, right? Enoka kotu ajiloge ulwa nai amar bharat borokhot. This is first of its kind in the country which is an effort to protect elderly parents of the government employees in their times of need. Eto khub dhuniya ta process ta cholaise. Also ami jodi ethics paper khonoto eto kintu important hoy poribo, right? Enoka dhonor jodi kiba proshno ahe ethics to apnaloke gom paise paper 4 তাতো আমি এই স্কিমটো কথা ডেফিনেটলি মেনশন কৰিব পাৰো, ৰাইট? আৰু লগতে আপোনালোকে জনা উচিত যে প্ৰণাম এক্ট আমাৰ অসমত যদি বুজো তেতিয়া এটো হ'ব আৰু এটা সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্টৰ ফালৰ পৰা আসলে এটা উলোৱা কথা প্ৰপ'জ কৰি আছে তাৰ নাম হৈছে একে PM প্ৰণাম হয় খালি হেতু PM প্ৰণাম হয় যেটো প্ৰমোশন অফ অল্টাৰনেট নিউট্ৰিয়েন্টস ফৰ এগ্ৰিকালচাৰ মেনেজমেন্ট যোজনা স্কিম, ৰাইট? PM প্ৰণাম কলে আমি গম পাই যাম যে এটো এগ্ৰিকালচাৰ ৰিলেটেড হয় আৰু প্ৰণাম এক্ট 2017 of Assam is related to providing security to parents, all right? Okay, it provisions সকল কি আছে? So ensuring security যেটো মূল উদ্দেশ্য হৈছে that is to provide security of aged and dependent parents and differently able siblings, ঠিক আছে? So compulsory for all state government employees to take responsibility of dependent parents and siblings, দেখিছেনে? এয়া compulsory হয় দ্বিতীয়তে action to be taken against government employees in case of violation, তেওঁলোকে যদি কিবা নিজৰ মাক দেউতাকক অবহেলা কৰা দেখা পোৱা যায় বা নিজৰ siblings সকলৰ সেই প্ৰপাৰ দায়িত্বটো তেওঁলোকে গ্ৰহণ নকৰে তেতিয়া definitely these employees will be punished, right? 10 to 15% of the employees monthly income to be deducted in case of violation or provision of the act, ঠিক আছে? 10 to 15% তেওঁলোকৰ salary পৰা আসলে ডিডাক্ট কৰা হ'ব আৰু it will be transferred to their parents and their siblings, ঠিক আছে? এইখিনি হৈছে মূল provisions. Our composition of the Pranam Commission joti sao, the Assam State Employees Pranam Commission shall consist of Chief Commissioner and commissioners not exceeding 2. That means tini jon manohor a composition to commission to ase, thik ase? What are the powers of the commission joti sao? The commission will have the power to receive and inquire into any complaint from the parents or divyang siblings of an employee who has been unable to submit a request to the designated authority, appellate authority, who has not been given a response to a request for sanctioning apportioned salary of an employee within the time limit specified under this act, thik ase? The commission has the power to show motor initiative and inquiry when it is satisfied that there are reasonable grounds to inquire into the matter. Thus, the commission shall, while inquiring into any matter under this section, have the same powers as are vested in the civil court. There is the same powers takibo. Trying to suit under the Code of Civil Procedure 1908-95 of 1908 in the respect of the following matters, namely summoning and enforcing the attendance of the person and compel them to give oral and written evidence on oath and to produce documents or things. Thus requiring the discovery and inspection of documents, receiving evidence on affidavit, thus requisitioning any public record or copies thereof from any court or office, issuing of summon of an examination of witness or documents and other matter which may be prescribed. So these are the powers of the commission. Aru ei jikhini complaint dia hobo etar disposal period kotha jodi sao, complaint against the employee may be submitted to the controlling authority and it should be finalized by the authorities concerned within 60 days, right? Prothom 60 dinor bhitorte asolte ei gote complaint homo dispose koribo lagibo. Dityote if the applicant is unhappy, right, to decision paise ta upor jodi applicant jon iman hamortho hua nai, right, he is not complying with it or is unhappy,
Then appeal may again be submitted to the Pranam Commission and they will dispose it within 90 days, which is bound to be accepted by all, right? Ako 90 দিনৰ ভিতৰত গুটে কেছটো ডিসপোজ কৰি দিব আৰু যিটো ডিসিজন নহওক কিয় it should be accepted by all. ঠিক আছে? Okay. Ita why there is a need for the Pranam Act? আমি already পাতিলো কথাটো তথাপি ইয়াত দিয়া আছে this act is needed to take care of the dependent parents by their children and divyang siblings along with strengthening the family system. দেখিছে the family system to আমি আকো strong কৰিব লাগিব বেছি individual হৈ গৈ আছে nuclear family হৈ আছে right এইবোৰ দায়িত্ববিলাক এৰি দিছে এনেকৈ কৈ কিনি মানুহখিনি আলায়াথেনি হৈছে. So to provide them a proper shield, this particular act has been launched, right? This act will enable employees to act as a role models by taking responsibility for their dependent parents and divyang siblings. All right. So this was about the Pranam Act. And based on this topic, a particular prelims based question has been brought up. Kindly a question to attempt koribo. Moving on, our next topic is taken from the business standard International Civil Aviation Organization ICAO jitu koi tar ranking. Thik ase, and this is important from GS papers 3 perspective. Current context hoise recently the government said that India is among the top 50 countries with the best aviation safety in the latest ICAO rankings, right? ICAO asote a aviation safety uporot rankings homo die that asote amar bharatok 48 rankot amak sthapon korise, right? So this brings India in a global position jot amar aviation safety bahut bhal. Thik ase? Key highlights samuhor kotha jodi sao in the ranking by the International Civil Aviation Organization, India is now at the 48th position, a quantum leap, right? Akote ami jodi sao okol 102 rank ot asile, right? In 2018 it is at a major leap loise, at a major jump loise, right? It 48th sthanot ase, top 50 bhitor ami etia aso. ICAO has given the Directorate General of Civil Aviation DGCA the highest effective implementation of EI score of 85.49%, right? Amak A score to dia hoise aru A score to ontogotot amak 48th sthanot rakha hoise. The ranking are for 187 countries and assessment were done at different points of time. Thik ase? Under its Universal Safety Oversight Audit Program, USOAP, Continuous Monitoring Approach and ICAO Coordinated Validation Mission was undertaken from the November 9 to 16th. With a score of 85.49% each, India and Georgia are at the 40th position, right? Amita ki gompalo, Bharator logote Georgia was sort of eketa rank paise. Thik ase? Neighboring Pakistan is at 100th spot and a score of 70.39%. The rankings are topped by the Singapore with a score of 99.69%, right? Singapore atatke top korise. It is followed by the UAE at the second position and a score of 98.8% and the Republic of Korea at the third place with 98.24%. Alright, so this was about the ranking. Now let's move on to ICAO. Ki hoino ICAO? The constitution of ICAO is the Convention on International Civil Aviation, drawn up by the Conference of Chicago in November and December 1944, add to which each ICAO contracting state is a party. The International Civil Aviation Organization is a specialized agency of the United Nations, right? UN or asote, this is one of the specialized agency. Functions homohor kotha jodi sao, it coordinates the principle and the techniques of international air navigation. It fosters the planning and development of international air transport to ensure safe and orderly growth. It sets standards and regulations necessary for aviation safety, security, facilitation, efficiency, economic development of air transport as well as to improve the environmental performance of aviation. The organization serves as a forum for cooperation in all fields of the civil aviation among its 193 member states.
দেখিছেনে? So these are the functions of ICAO. আৰু লগতে আমি জানো যে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত আসলে এই এভিয়েশন সেক্টৰত খুব বেছি এটা ট্ৰাষ্ট দিব চেষ্টা কৰিছে, ৰাইট? উৰি দেশ কা আম নাগৰিক যেটো হৈছে, তাৰপিছত ৰিজনাল কানেক্টিভিটি আমি চাই আছো, সেই ক্ষেত্ৰত যদি কিবা প্ৰশ্ন হয় তেতিয়া আমি অলসো উই ক্যান মেনশন about this ranking যে আমাৰ ভাৰত এভিয়েশন সেক্টৰ এটা বহুত ভাল পাৰফৰ্ম কৰি আছে, ৰাইট? সেফটি সন্দৰ্ভতো is in a good position, right? Headquarter কথা যদি চাও, ICAO is located in the Quatnier International of Montreal, Quebec in Canada, right? এনেকুৱা ধৰণৰ কিবা প্ৰিলিমছত সুধি দিব পাৰে। মেম্বাৰশিপ আছে 193 মেম্বাৰ্স আছে, which is 192 UN members plus Cook Island too, all right? আৰু কাউন্সিলৰ কথা যদি চাও, the Council of ICAO is elected by the Assembly every 3 years and consists of 36 members elected in 3 groups. The present council was elected in October 2022. Alright, so this was about the ICAO. And moving forward, our next topic is taken from the Indian Express Monetary Policy Committee. And this particular topic is important from GS paper 2 perspective, also at the same time GS paper 3 economy segment. Alright, so current context to key. Current context to hoise recently RBI asolte যেটো মনিটাৰী পলিসি, হে আমাৰ যেটো ৰেপো ৰেট এটা থাকে আপোনালোকে নিশ্চয় গম পায়, ৰেপো ৰেটটো বাই 35 বেসিক পইণ্টছ লৈ বৃদ্ধি কৰিলে এতিয়া আমাৰ যেটো ৰেপো ৰেট হয় হেতু হয় 6.25% with immediate effect, right? Yet যেহেতু এটা মনিটাৰী পলিসি কমিটি কথা ওলালে, so we should know about it. Alright, আৰু আপোনালোকে মন কৰিব UPSC প্ৰিলিমছত ইকোনমিক্স ক্ষেত্ৰত বহুত বেছি স্ট্ৰেছ দিয়ে তেওঁলোকে, ৰাইট? বহুত বেছি প্ৰশ্ন সোধে এনেকা মনিটাৰী পলিসি আদি কৰি কথা, so it's a significant one. Alright, এই হাইলাইটস সমূহৰ কথা যদি চাও, the RBI policy rate is now at the highest level since August 2018, right? 2018 পৰা আজিলৈকে আছে আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট এইটোৱে হয়। The RBI GDP growth forecast for the current financial year, financial year 2023, is seen at 6.8%. RBI sees the financial year 23 CPI estimate at 6.7%. Alright, so এটা repo rate no hoy ki apnalokar monolek proshno eta ahibo pare, repo rate to hoise etu suppose central bank, amar central bank kon hoy? RBI hoy. So RBI G2 rate of a commercial bank ot lend koribo mani hetuwe hoise repo rate, right? It is 6.25 what a bank to a commercial bank eta jikono commercial bank e lend koribo paribo from RBI, right? Jitia a bank to lend koribo at 6.25 points mane etu bridhi paise jihetu, so jitia commercial bank e forward koi diba beleg bilakok, ami jitia customer bilak jitia jam commercial bank ot to avail loans, তেতিয়া আমি ইয়াতকে আৰু বেছি হাই প্ৰাইসত ভৰিব লাগিব, হয়নে? সো দিস ব্যাংক অলসো নিডস টু ফাংশন, ৰাইট? তেতিয়া গুটে এই মাল্টিপ্লাই ইফেক্ট হৈ পৰিব এন্ড আলটিমেটলি পাছত যেতিয়া এইবিলাক আমি যেতিয়া ঘূৰাই দিম মানিখিনি বা যি হক তেনেকে কৈ কিনি যেতিয়া আকৌ RBI কে লেন্ড কৰা মানিখিনি ঘূৰাই দিব, সো হেইটো হৈ যাব আকৌ ৰিভাৰ্স ৰেপো ৰেট। আৰু মনত থব ৰিভাৰ্স ৰেপো ৰেট উইল অলৱেজ বি more than this repo rate, right? So this is about the repo rate system. So এতিয়া আহো monetary policy committee কথা, which is very important. Under the section 45ZB of the amended RBI Act of 1934, the central government is empowered to constitute 6-member monetary policy committee, right? So government hatot he power to ase eta 6-member monetary policy committee eta gothon kora. The first such MPC was constituted on the September 29, 2016. Right? 2016 ৰ প্ৰথমবাৰ বাবে গঠন কৰা হৈছিল আৰু যদি ফাংচনছ সমূহৰ কথা যদি আমি চাও, it determines the policy interest. দেখিছেনে policy interest কিমানত হ'ব কি হ'ব? Required to achieve the inflation target. আমাৰ inflation target কি হয়? 4 plus minus 2% of ভিতৰত আমাৰ থাকিব লাগে, right? So হেতুতে আমি মেইনটেইন কৰিব লাগে আমাৰ ইনফ্লেশন তো আৰু এই দায়িত্বটো মেজৰলি RBI দিয়া হয়, ঠিক আছে? Decisions are taken by majority with the governor having the casting vote in the case of a tie. The decision of the monetary policy committee shall be binding on the bank. দেখিছেনে? Binding হ'ব.
So this is about the monetary policy committee. Ita monetary policy jeta ko amar monole fiscal policy eta wahe, right? It is very essential to know this the very basics of a fiscal policy ki hoy, monetary policy ki hoy, right? Enoka conceptualize question black pray UPSC prelims or dekha poa jay. So fiscal policy is a change in government spending and tax rates, whereas monetary is a change in the interest rate and money supply, right? Bank homohor jitu interest rate adi kori. Fiscal policy it is set by the government, whereas monetary policy it is set by the central bank. Dekhise ne? Yet kuno specific target na thake, kintu yat target eta thake jiti A2, right? 4 plus minus 2 yar bhitore thakibo lagibo. Side effect of government budget plus borrowing thake, where side effect on exchange rate and housing market. Yet strong political dimension to changing tax rate, yet mostly independent from the political process. ठीक है? So this is the very basic difference between the fiscal policy and monetary policy. Composition of this monetary policy jodi sao 6 members jehetu koise RBI governor as its ex officio chairman, logote the deputy governor in charge of monetary policy, an officer of the bank to be nominated by the central board. This is the central board, 3 persons to be appointed by the central government, right? Ekhini monot thobo karon mo bare bare koyesu ebar prelims ot khub enoka dhona proshno bo ahe, right? Hekane ami gute concept to ami jani thatu bhal. So this is all about the composition, all right? And based on this topic a particular prelims based question has been brought up. Kali question to attempt koribo. And our last topic is taken from the Hindu, the first drone station of India, and this particular topic is important from GS paper 3 perspective, also prelims khondoboto itu important hoy, right? Current context to ase recently asote Meghalaya first ever drone station to unveil korise for the healthcare service delivery, and this is an excellent step, right? Technology hohai loi keneke ami eta remote areas to healthcare service provide koribo paru jodi infrastructure homo na thake. That's a very good step, right? Yeah, because jodi aro olop bhalke sao, primary health center at Pedaldoba, which did not have telecom and transport connectivity until last year, is scheduled to receive the first delivery of medicine via drone, right? Eta drone hohai loi asolte enoka medicine blak ami delivery koribo parim iman remote onsoloto, right? Isn't it amazing? The medicines would be delivered by the Vertiplane X3, right? Etu eta drone hoy, a customized drone. Ki hoy Vertiplane X3. The drone station has been built at a subdivisional hospital in the Zhangjial, about 69 km from the Pedaldoba and 32 km from Tura, the district headquarters and the largest town of Meghalaya's western half. A pilot project was accordingly undertaken and the drones were flown from the civil hospital to 2 PSCs in the state's West Khasi Hills district. All right? These PSCs are among those considered the most difficult to reach, mostly because that terrain to khub besi beya, right? Ukho sapor pahar tenoka dhoronor thake, tar joato iman sohoj nohoy, kintu tenoka eta amar drone hohai loi we can reach there, right? 5 to 8 drone flights would be operated per day depending on the demand. There are plans to set up similar drone station at strategic location elsewhere in the state, primarily to reach out to the 79% who reside in the rural areas of the Meghalaya, right? This is such an excellent step. Eta kotha to hol yar bikhoy direct nuhudibo pare, right? But we can definitely mention it in our answers, right? Amar jodi health facility kotha kiba ahe hude aru technology kotha ahe ba asset jodi hude technology kotha enoka bikhoy bo ami mention kobo parim, right? It will give an extra edge to answers, all right? Okay, tente aji amar session to imante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apologor je kiba doubt ase ba kiba feedback dibo loga ase kaili amar comment section janabole napahoribo. Till then, bye bye.